Yes, comrades. Good evening. Muli bwanji komanso enanso mwaswera bwanji? Comrades, ku Malawi kwathu kunoko ku Malawi. Ku Malawi kukhanga timakhala moyo womangonyengererana basi. Moyo womangonyengererana basi. Timaulemu topanda pache. Timantha topanda pache. Ngati anthu oti dziko lisilathu. Tinapanga malamulo a mdziko muno kuti dziko lathu lipite chitsogolo, koma malamulo kumangokhwefula basi. No enforcement agency. Kukhala ndi polisi, zina chabe. Kukhala ndi Anti-Corruption Bureau, zina chabe. Kukhala ndi president, zina chabe. Kukhala ndi cabinet, zina chabe, zongolembedwa koma osati zogwira ntchito. Taonani panopa, lero aliyense akulira. Mukulira chani? Mukulira chani, Amalawi? Pa inu nokha, why are you crying? Why are you ever regretting? Nthawi zonse Amalawi, ndipo pena pake Amalawi, pena pake mwina tinapupuluma kwambiri kwathamangisa azungu, Chifukwa khanga tinathamangisanga azungu aja, eh? Pamene timasiza ntchito za chizungu, mwina azungu aja tikanati tisathamangise, mwina bwezili anthu ochangamuka ngati maiko ena. I think it was too early for us kuthamangisa azungu ndikuyamba kumazilamula toka. So tinankhanga takopera zomwe azungu amapanga bwino nthawi imeneyo ali kumalawi. Mukhoza kuona zomwe asamunda anamanga mpaka pano zikuonekabe, Timisewu tina ngakhale topanda tala anapanga asamunda, tikuyendapo, tikuyendabe mpaka lero tilibe tala. So comrades, Malawians, ndife anthu atulo kwambiri. Amalawi, anthu omvetsa chisoni kwambiri, Timathamangira kuwina chisankho pamene tibe plan yoyendetsa dziko. See what is happening. Tinathamangira kupanga multi-party democracy. Taona limene takhwefulira malamulo a dziko. Wamkulu mwana sakudziwika, wophunzira sakudziwika. Zikulamula ni ndalama zomwe anthu abe akulemeranso awo. Kalemedwe kawo ndi business zimene ali nazo sizikugwirizana, kapena ntchito zimene akugwira sizikugwirizana ndi kulemera kumene anthu amene tikuwasira kuti ndi olemera ku Malawi. Ndapang'ono kwambiri omwe akupanga business yachilungamo ku Malawi, komanso kugwira ntchito kuyamba 8 o'clock mamawa kuzafika 5 o'clock madzulo, palibe chomwe munthu angaonetse mu ofesi tikagwiramo ntchito. Ndi dziko lomvetsa chisoni lomwe tilipo panopa. Malawi, ndife anthu omvetsa chisoni. Koma maulemu number one, munthu akaba ndalama za boma, mukuona kaye maulemu ache. Kodi amene angakagone kundende? Kodi amene tingamulande chuma chokuba? How can you run a government like that? You can't run a government when you are too soft, more than Jesus Christ. Even Yesu anali waukali. Amasatira malamulo a makolo ache, amasatira malamulo a Mulungu. Anthu onse mu Bible, the strongest people, amasatira malamulo achikhalidwe chawo. That's why mpaka lero timatchulabe Jesus Christ, mpaka lero timatchulabe, timafanizira moyo wathu ndi anthu ena m'Bible, chifukwa amasatira malamulo. Koma dziko lathuli lilibe malamulo. Why? Tili ndi malamulo chabe ongolemba papepala. Malamulo samangolemba papepala, kapena malamulo amaonkha kuti lawyer akupangira interpret kuti constitution yathu ili chonchi, criminal code ili chonchi. No, that's not how we live. Malamulo azigwira ntchito. Munthu akalakwisa, mmangeni. That's it. Munthu akalakwisa must be punished. Inu mukuona ngati azathu anapanga kuti Sharia law anali opusa? Mukamaona nga ena maiko azathu akamapanga death sentences, mukuona nga ndi opusa? Maiko amakobiri awo amapanga ma death sentences. Koma kumalawi kunoko there's nothing. Tinathamangira kuti basi, munthu akapha nzache ali ndi ufulu. How can a killer have that liberty, have that freedom more than the person amene waphedwa? Ndiye kumalawi chuma cha boma timaona anthu amalipanga enforce. Tizilipira misonkho, tikathawa mpaka ma road block the whole country kulimbana ndi anthu omwe akugula, akupanga katundu mozembesa, kuthawa msonkho. Koma ndalama zimene zija zikatoledwa ndi boma ndi anzathu otola ndalama za boma, wandale amangoba ndalama zija, no punishment. Why do we waste time kulemba anthu antchito azipanga enforce malamulo okhuzana ndi misonkho, malamulo ochepesa katangale, malamulo? Ah, Amalawi, pena pake we are so pathetic. This is a sad nation. Ili dziko lathu ilili ndomvetsa chisoni kwambiri, eh? Kuyambiri kaya kaya kumalawi kunoko aliyense panopa chizungu amamva. Kumalawi kuno aliyense panopa amaziwa kuwerenga ndalama, koma teni tigwire ntchito pa ground, zero. Every time, nthawi yonseyi timaona recruitment ya apolisi. Apolisi ambirimbiri akugwira ntchito. Timaona recruitment la ma lawyers, majaji kukwezedwa, maloya kumakhala majaji, Supreme Court judges, muntchito zosiyanasiyana, ma institutions omwe amaona za malamulo, timayikamo anthu anzeru zawo with PhDs, professors, doctors, with masters degrees, tikuwaona, koma bwera kuntchito, zero. Comrades Malawians, tenti tizitenge ngati tonsefe ndife anthu a standard 1, ndiye tifuna tiyambe skulu. Forget about malamulo amene tinali nawo amene tikulepha kuti tenti tipange dziko lathu, malamulo azigwira ntchito. Kumalawi kunoko chikutivuta, malamulo athu sakugwira ntchito moyenerera. Malamulo athu kumalawi kuno ndiokondera. Anthu otchuka amakondweredwa, anthu olemera mosadziwika bwinobwino amakondweredwa ndi malamulo athu. Osaukisisa ndi amene akuvutika ndi malamulo a dziko. The most underprivileged people are the ones who are suffering the consequences of the laws of the country, pamene ena anu ayi, opeza bwino ayi ndithu, kupha munthu lero, mawa akuyenda driving. Kuba ndalama za boma leroli, mawa you see he goes to the bank, he cashes millions of kwacha, kumapita kunyanja kumakasewera, kapena kutenga ndalama zambirimbiri kupasa mwana wake wemwe wakwatira kumene, kupita ku honeymoon. Nobody cares. So comrades Malawians, lero ndikukuwuzani kuti DPP ili mboma mumu, ngati sisatira malamulo, don't expect any change. Ambiri amene ali mu DPP panopa ali maudindo ani milandu. Kwa panopa tikuona a DPP wo akuonesesa kwambiri kumatchula zoti ku MCP kuli anthu amene anaba ndalama, pamene a DPP awawo nawonso anabanso ndalama boma. Milandu idakali makhoti, malamulo sakugwira ntchito. Even tingamangane motani, boma lina kachoka, kumamangawo omwe anali boma kale, zilibe ntchito. Vuto si anthu akuba ndalama za boma, ntchito ndi ife Malawi posagwisa bwino malamulo athu. Munthu umadziwa kuti kuba chuma cha boma ndi mulandu, koma amakabera ndalama. Munthu umadziwa ndithu kuti kupha nzako, kubisa chinsinsi kapena kupha nzako chifukwa cha nkhani za ndale ndi mulandu, koma munthu akaphedwa, nkhani basi mangutha ma commission of inquiry. Kunaphedwa nthawi ya DPP, maalbino amaphedwa, anamatchulidwa. Mpaka lero anthu amene aja, they're still enjoying this political world, akunjoyabe kupanga bendale. Kunaphedwa Robert Chasowa, kunabedwa Isa Njaunju, so many people were killed nthawi ya DPP. Panopa nkhani zake zimangotha choncho, timangoona umboni woti anthu anaphedwa, tikapita kumanda kuona ziliza anthu omwe anafa chifukwa cha ndale. Saulos Chilima anafa mosadziwika bwinobwino. Munthu akukwera ndege atachena bwinobwino, koma atamwalira kuona kuti munthu wavulidwa. Zonsezo tikungoziona, malamulo aziko kulibe. Malamulo aziko amayambira poyambirira pamene zinthu zikuchitika. Munthu kumkweza ndege yopanda chilichonse, munthu kumkweza ndege muza ndege imene ikagwa osamteteza, ndiye ntchito ya malamulo aziko ndicha. So comrades Malawians, ngati mkuona DPP panopa akumaopseza anthu kuti anthu ena amanga, zimene zosagwira ayi. Tingokoza malamulo athu akhale ndi enforcement yabwino. How can you try to arrest people when you don't have institutions omwe akhoza kusatira milandu ya anthu mpaka anthu kukazengedwa milandu, mpaka kukapita ku prison? Milandu imangothera momwemo basi, mabelo. Milandu imangothera momwemo basi, maadijani kapena maapilu basi. Munthu wabandalama, kungopanga wabandalama, akumeza ku magistrate court. Magistrate court ampeza munthu ali milandu, akupita ku high court. High court munthu jayu kampasa belo. Munthu amangidwa ku high court, ku supreme, ku magistrate court, akupita akukapanga appeal ku high court. Ku high court kuja mlandu uja kuwatsera pompo. Kungopita ku high court basi, munthu amangidwa magistrate court, kungopita ku court basi, you just get a letter kapena ukangotenga okay, munthu amene atuluke. Malamulo aziko kumalako siti kusatira. Chuma chimene chikubedwa kwambiri chimkati muone, with 23 million people, ziko lomwe lili ndi anthu 23 million, ndiyo pamenepopo anthu 15 million akupereka msonkho, kapena ambiri mwa iwo tikupereka msonkho, chifukwa msonkho wathu, kaperekedwe ka msonkho kumakhala zosiyanasiyana. So comrades Malawians, this is the time tione kuti tione malamulo. Kodi malamulo aziko athu tikuwasatira bwanji? Ndichifukwa chani anthu olemera akaba ndalama kapena andale sakumangidwa? Ndichifukwa choti malamulo aziko sakusatiridwa. Kodi okubawo malamulo amene samadziwa kuti aliko malamulo oti munthu ukaba ndalama za boma ulangidwe? Samadziwa okuba ndalama za boma? Nanga zona Malawi, munthu tamuvotera, tampasa mavoti kukhala mtsogoleri wa dziko kapena president wa dziko, wamusankha munthu kukhala cabinet minister, kumakaba ndalama za boma, basi kupita ku khoti, milandu kumangokhalakhala 5 years, 10 years? Milandu yokuba ndalama za boma siyikuoneka bwinobwino. Zimene ziza Malawi, comrades, ziye zibweza mbuyo. Katingamangane chotani, boma lina katukamo likuchita libwere limange anthu aja a DPP ambiri anamangidwa nthawi ya MCP. Panopa ndawawa omangidwa aja agweresanso boma la MCP, abweranso boma. Is that fair? Tingaye zimene zipangika papa Malawi ndi zabwino? Sizabwino ayi. Chuma chathu tikuya, chuma sichikuyenda bwino Malawi muno. Sichingayende bwino chuma ngati simusatira malamulo a dziko. Payekha payekha yese anamasatira malamulo a dziko. Chimozimozi ku chipani, mukakhala muzipanimu, satani malamulo a chipani. Malamulo a chipani sindikapena kukhala ndi udindo waukulu ayi. Malamulo a chipani yoti mamembala a chipani azisatira malamulo a chipani. Komanso wewe wasankhidwa kukhala ndi udindo ku chipani, gwira ntchito yabwino yothandiza chipani chako, mvera anthu. Msogolo wabwino samakhala pasogolo, amakhala kumbuyo ngati mbusa wa nkhosa. Ndimene zimene akukhalira. Mkakumbuka Mandela amanena zimene zizi: "A good leader must walk behind the people is ruling." Shepherd uja, munthu nkhosa, suti ukamaweta nkhosa kapena ng'ombe umakhala kusogolo ayi, umakhala kumbuyo kumaona kuti nkhosa zikuyenda bwanji, zimene kusimphira ndi mtundu wanji. Koma usogolo wathu kumalawi kuno, kungoti msogolero amakhala pasogolo kusiya anthu ake mbuyo. Ndi zimene tikuona apa izi. Anthu mbuyomu akumabana, akumaphana, anthu mbuyomu akuba ndalama za boma. Sungazione zimene ngati wewe msogoleri uli pasogolo, wasiya anthu ako mbuyo. Ka cabinet waisiya kumbuyo, iwe uli pasogolo. How are you going to look into the cabinet ulipanga bwino kapena ayi? Zimene zizi kumalawi zimene zikuononga dziko lathu. Tiphunzire, tikamapanga ndale, choyamba tiyene kumaopa Mulungu, chachiwiri tiziopa ndalama za misonkho, tisamabe chisawawa, dziko lathu lidzakhala bwino. Komanso tisamati kutaya ndalama zambiri, boma likutaya ndalama zambiri kumamanga ma school, ma secondary schools, ma university, technical college. Ana ambiri amapita kumene kuja kukaphunzira ntchito zosiyanasiyana. Koma akamaliza kumene kuja sapeza ntchito. Kumene kundikuphwanya malamulo a dziko. Boma likaphunzitsa anthu, boma likatuma anthu ku sukulu, akamaliza azikagwira ntchito yotukula dzikoli. Komanso ophunziraja azisatira malamulo a dziko chifukwa chani akuphunzira. So ku Malawi zimene zizi kulibe. Ngakhale mungamangane chotani, koma ngati malamulo a dziko amene mukumanga zanu simuziwa malamulo a dziko. Kuziwa malamulo a dziko ndi kusatira chilungamo pena paliponse, osaona nkhope. Kumalawi kunoku kuli moyo woponderezana kwa basi. Ena anapuma ntchito kalekale, koma anzawo ena chifukwa kuti amaziwana ndi anthu andale analanda mapension awo, pamene ena adakali kuvutika. Zimene zizi Malawi ndi kuphwanya maufulu komanso kuphwanya malamulo a dziko. So comrades, Malawians, panopa tili ndi boma la DPP lomwe kumbuyo kulakhali kuphwanya malamulo mwakathithi. Lero awaso mboma, ali ku opposition a DPP sanapite ku college yophunzira kuti amakayendese bwanji dziko, kapena skulu yowaphunzitsa kuti asamabe ndalama ya boma, sanapiteko. Anangokhala anthu wamba ndi omwe aja DPP ali boma. Koma panopa ngati DPP ingatithandize bwinobwino, isakambe za zachuma, isaonjezere nkhani. Choyamba DPP yaphunzitsa Malawi kuti azisatira chilungamo. We don't need all those big budgets, kamu za misonkho zachani, ayi. Choyamba DPP chimene ingatithandiza Malawi, yiphunzitsa Malawi, yaphunzitsa Malawi how kuyendesa kusama kusatira malamulo a dziko. Munthu akabe, akaba, azimangidwa, kawa mchipanimo, kawa mboma, ka minister, azimangidwa. Chonga chuma cha boma sichibedwa, Amalawi tikhoza kupita kutsogolo kwambiri. Misonkho imene timapereka pa mwezi ndi mwezi ndi ambiri kwa basi, yomwe ziko tikhoza kupita kutsogolo. Koma ngati DPP ikukamba zinthu zina zoti zokhuzana zoti ndalama, afuna apeze podyera ndalama kapena akhawulitse anthu, ndiyoti boma lathuli sitiona mtendere for 5 years. So comrades, Malawians, my message today is very simple. Aliyense payekha, nyumba, mwana wa skulu, kakubanja, satani malamulo a dziko. Aliyense akhale maso anzache. Tiyeni titeteze chuma chathu cha dzikoli. Zonsezi zabwino zomwe DPP akukamba, ngati sauza Malawi kuti zitsatira malamulo, if they're not going to intensify and enforce the laws of the land, palibe chiye chikachitika. Amene angabe ndalama za boma amangidwe. Amene ndi mbiri yoyipa, analowapo mkhoti, asatenge udindo wa cabinet kapena kwina kulikonse. Ambiri ali mDPP awa ali ndi makalata aukhoti m'matumbamo, ali ndi ma warrant of arrest. Ena panopa adakali ndi nkhani m'makhotimu. How foolish can DPP be? Anthu omwe ali ndi milandu makhoti anamangidwa nthawi ya MCP. Chimozimozi a MCP kumene muliko ku opposition, ngati iniyo mukona anzanu ena analemera mopanda pache kapena ali ndi chuma chambiri kuposa chanucho chifukwa cha nkhani yokuba, kakhali mboni za boma, anthu amene amangidwa. We want Malawi to be clean. We want Malawi to be free from corruption. We want Malawi to be free from killing each other because of politics. Amalawi, choyamba kuno kuti khale bwino, ndikuwuzani, si zimene tikukamba zoti tikalowa boma tikapanga chakuti, tikapanga chakuti. Choyamba, mkalowa boma, ena nonse azipani amene mupanga ndale ku Malawi, satani malamulo a dziko, republic constitution. Malamulo a dziko akuti chani? Usabe, usaphe. Chimozimozi m'Bible, malamulo amene alipo. Dziko simungayendese ndi mbava. Dziko silimayenda bwino ngati anthu a mdziko mwakukayikira anthu ena omwe ali mcabinet kapena msogolo wa dziko yemwe awina chisankho. Panopa Amalawi ndife okayikira. Ambiri a DPP ali maudindo akusogolera ma institutions athu, kuyamba ku homeland, ku polisi, ena ali ndi milandu. Tisaone ngati zimene zili zabwino, ayi. Angakhale ali maudindo otani, koma ngati uli mulandu ku court, kakhale nkhani yako si inati ngapati, ayi, munthu umakhala guilty akakupeza ndi mulandu, ayi. Mbiri chabe yokuba kapena yokupha si mbiri yabwino, ayi. Anthu mkola samakondwera. Pamakhala anthu ena amakhala aukali, samayankhula za ndale kwa pasi pa mtima zimawawa. So DPP ilili, boma la DPP muli ambiri akamberembere omwe analemera nthawi imene ali mboma. Chimozimozi maboma onse anali kumbuyo, PP, UDF, onsewa ali mboma munali mbava. MCP ndi mmene mwaona amene akubera. Ndi Amalawi, tisalakambe za zitukuko kachani, tiyeni malamulo athu a dziko aoneke, agwire ntchito. Kaya ku Anti-Corruption Bureau ko kukhalenso anthu oti akamanga munthu azipita nayo nkhani kutali, osati pang'onong'ono, ayi, jaji wadwala, ayi, ayi, ma adjournment makhoti, ayi. Kuchedwetsa kuthesa milanduso makhoti ndi kusuka malamulo a dziko. Majaji, chief justice ayina kumaona zimene zizi, milandu izena msangamsanga, chifukwa tilipo anthu ambiri, 23 million. Tikamagoneka milandu makhoti mwathumu, chilungamo chimatisowa kunja kuno. Comrades, Malawians, this is my message today. Good evening, everyone.